Sgennych chi'n byd gwell i wneud na gwylio eitemau fel hyn ar y we? Nagos? O, trist. Joc. Da ni'n gwneud eitem arall fan hyn ar gyfer YouTube Uned5. Be da ni'n mynd i wneud? Achos mae pencampwriaeth Miss World yn cael ei gynnal yn China fory. Dwi'n gwybod. Mae gennym ni bencampwriaeth yn hun, a da ni di alw fo yn Miss Uned5. Clyfar. Clyfar iawn. Clyfar iawn. Be fydd yn digwydd? 3 ymgeisydd fan hyn yn rhoi rhesymau pam y ddylen nhw ennill Miss Uned5. Wedyn, mi fydden nhw yn cerdded ar hyd y carped glas, yn dangos i stwff, a mi fydd y beirniad yn rhoi sgôr allan o 10 iddyn nhw am eu perfformiad. Felly gawn ni plis groesawu'r beirniad. Ie, dwi yma gyda'r beirniaid fan hyn. Yn gyntaf mae dyn ni Rhydian, Pentych, Meical a Matthew Glyn. Diogel. Heb o straffu mwy amser felly ymlaen â ni efo'r gystadleuaeth. Felly gawn ni groesawu, os gwelwch yna, ymgeisydd Rhydyn, be di'r enw di? Chardonnay di'r enw i. Chardonnay! Edrych yn hyfryd o Sky ddeud. Be di'r rheswm felly? Pam ddylech chdi ennill Miss Uned5? Wel, dwi eisiau safio'r anifeiliaid i gyd yn y byd, a wrth gwrs, dros y byd. Heddwch a safio anifeiliaid. Da iawn chdi, chwarae teg. Wel, ffwrach chdi, dangos oedd y stwff ar y carped glas. Waw. Wel, gadewch ni weld beth oedd y beirniaid yn meddwl o Chardonnay fyna. I ddechrau Rhydian. Ie, da iawn i ddechrau. Da iawn i ddechrau. Fe gyd na wedi 6. 6. Dwi ti ddim byd arall i Dim byd arall i weud, sori, Dwi'n ymlaen, Meical. Mae'n braidd yn jaws o ffrog rili neis, oedd hi'n fflio mynd, doedd rhyw biodan fach. Dwi'n rhaid i'w 5 bach iddi. Ar y fe, da iawn. Iawn. Mae yna rhywbeth am Chardonnay, gwin, melys, falle vinegar, fi'n yn siŵr, ond 5. Ar y fe. Ie, so 16 Chardonnay fyna. Y cyfrifiannau! Sylwadau cymysg gan y beirniad yna. Beirniad yn eitha llym o Sky i ddeud. Ond mlaen â ni at yr ail ymgeisydd helo a chroeso, be di enw di? Enw fi di Champagne. Champagne. A licio'r wisg, rhyw fath o thema euraidd anifeilaidd. Licio fo lot. Be di dy reswm di ta? Dwi eisiau addysg i bob plentyn yn y byd, a wrth gwrs heddwch dros y byd. Heddwch dros y byd. Waw, waw, arwres, arwres. Iawn, ffwrach chdi felly, dangosa. Waw, ie, Chardonnay fyna. Champagne! Champagne! Nath i lwyddo i borpio dy gorff ti. Ti dos? Rhydian. Da iawn, ti'n gwybod chi'n dwi'n o'n? O'n i'n licio'r link fyna. Diolch. O'n i'n licio'r champagne, 7. 7. A Meical. O'n i yn licio champagne atgoffa fe rhyw Gate Moss Cymraeg, eich? So rhaid rhyw 6 bach iddi. 6 bach? A ma? Arbennig o dda. Bubbly. Llawn swigod. Disgwr di os gwelwch yna. A mynd land y drwy'n hefyd, so rhywbeth o fa. Ti'n ymlaen? 7. Felly 20 o bwyntiau. Y cyfrifiannau! Perfformiad o safon fanna gan Champagne. Ond ola, a dim y gwana, swn i'n feddwl, ha-ha-ha-ia. Be di enw di? Stella. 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 Licio dy lais difn rhywiol di, Stella. Diolch. A dwi hefyd yn licio'r blewiach ar dy wyneb. Neis. Be di dy reswm di, felly? Cyfartaledd i blant ac wrth gwrs heddwch dros y byd. Oce, mae hwnna di cymryd lot o amser i chdi baratoi, dwi'n siŵr. Reit, dangos y stwff ar y carped glas. Felly, dyna oedd ein cysylltiad ola ni. Stella. Rhydian, disgwr di, please, at y barn di. Mae'n hawdd, mae'n hawdd. 10. Stella. 10. Meical. Oes Stella'n hyderus iawn. 10. 10. A Math. Pinchwch fi, dwi'n meddwl fy mod yn breuddwydio. Nid y peth mwyaf common fi roed i gweld, ond yn blwmyn agos. 10 allan o 10. Wow! Felly, yn beth ar y blaen, yr enillydd gyda 30 o bwyntiau marciau llawn, Stella y Stella, John gyfer o'r ffordd chi. Dyna chdi dy goron. Marciau llawn gan y beirniad fanna. Sut wyt ti'n teimlo? Wel,
Nath Rhydian ddweud bod chdi'n hawdd. Dwi'n siŵr iawn beth mae hynna'n feddwl. Na, dim yn gwybod. Ti'n mynd hapus am hynna? Na. Ond pob lwc efo heddwch i'r byd sy'n mynd i fod yn brysur iawn, dwi'n meddwl. Diolch. Llongyfarchiadau mawr! A dyna ni! Enillydd